Merhaba arkadaşlar. Şimdi 5. sınıf matematik dersi doğal sayılarla işlemler 3 testinin 7. sorusunu çözeceğiz. Sorumuz şöyledir. Aşağıdaki işlemleri zihinden yapınız. 100 artı 230 artı 170 artı 410 artı 10. Öncelikle yüzlük basamaklara bakalım. 100, 200, 100 ve 400. 3, 4, 8, 800. Sonra onluk ve birlik basamaklara bakalım. 30, 70, 10 ve 10. 7, 10, 11. 7, 3, 7, 10, 11, 12. 12. Bir de buradan gelir 920. Sorumuzun cevabı C şıkkı olan 920 sayısıdır. İyi günler dilerim. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayınız.